Rfed lkas-nni, ccɣel teswa, tesweḍ, fais semblant. Murad, azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Comment tu vas? Azul fell-ak, ça va? Teẓram lqanun n l'autorisation-nni, i wakken ad L'ambassade-agi-nsen, ttxil-wet ur sen-ttarrat ara, continuons notre travail. Yusef, anda telliḍ a Yusef? Azul fell-awen, tanemmirt, tanemmirt, Dda Ɛmer. Ad kemmleɣ acu ad d-iniɣ. Nnant-id akk watmaten-nneɣ i d-iɛeddan imezwura, donc, Lezzayer, neẓra lbaṭel i txeddem i tmurt taqbaylit, mačči armi d ass-agi, si 62 ar ass-a. Ad d-greɣ kan tiɣri i Yiqbayliyen, anda ma llan, aqcic, taqcict, tameṭṭut, argaz, amɣar, tamɣart, lweqt-agi deg wacu i nella, neẓra belli adabu n Lezzayer amesbaṭli yeffeɣ-d, ay anda yella uqbayli, ad t-yawi ar lḥebs. Iḍelli, suffɣen-d awal, ḥala ɣef les militants indépendantistes, widak i yettnaɣen ɣef timunent n tmurt taqbaylit, d widak-nni kan ad ttawin ar lḥebs. Ass-a n wussan, neẓra belli win kan i d-iheḍren s teqbaylit, ad t-awin ar lḥebs. Leḥqen JSK, ur tt-ǧǧan ara ad telɛeb, ad turar di talwit, axaṭer nettat kan i d-iheddren s yisem n Tmazɣa, n Tefriqt Ugafa. Donc, l'appel i les associations, i Leqbayel anda ma llan, les associations kabyles anda ma llant, ama dagi di Kanada, ama deg umaḍal i merra, di le monde entier akk-lli, ad bedden ar tama n watmaten-nneɣ i yettwaḥebsen di lbaṭel, widak umu ṭaksin belli d les terroristes, d widak-nni akken i sen-ṭaksin d les terroristes, i yellan d les terroristes, d wigad-agi i yenɣan 128 d ilemẓi en 2001, d widak-agi ay ttawin les jeunes ar leḥbas, d widak-agi ay ttɛeddayen ɣef les jeunes daxel n kumiṣaryat, ay ttɛeddayen ɣef tilawin daxel n kumiṣaryat, tilawin tiqbayliyin, irgazen iqbayliyen, les jeunes iqbayliyen, bɣan ad ɣ-mḥun, d lawan ad neqqimet, ad nbeddet afus deg ufus. Ad d-greɣ tiɣri i Murad, ma yella ulac uɣilif, ma yella yezmer ad d-yernu kra imeslayen.